Oh, yung panalo, alam nyo na. Yung talo, alam nyo na rin. Pwede na umuwi. 21 pa rin. Yung pan last game kasi, ano na yung pang award na sa mga nananalo yun. Sayang hapon. Last zero. Sayang hapon. One zero. Two zero. Basket! 5-0. Five, 6-2. Seven, 2.
Change! 0-2.
Lapit, onte, lapit. Sure. Ako kaya? Nice man! Grabe naman yun. Bang! Kita, kita. Sapa! Sapa! Lison. Last 3. Last 5. Last 5. Last 15. 15? Last 5, bolok. 7 galing eh, 4 na sunod. Last 7. Kinabahan bigla. Nagmadali. Last 7.
Last 8. Dalawang tres na lang. 5 dikit. 5 dikit na 2. Oh, last pa. Alas. Tatalunin pa kayo. Puta, layo na last 7 yun. Oh, bola, bola. Hila. Sumabit yung jersey.